iien eo im tōre eo kōmij kobatok ippān doon āinwōt juon jukjuk in pād, āinwōt juon aelōñ, āinwōt jet kōn ri Ṃajeḷ kwe Anij ba kōjenolọk kōm. Kobatok ippaṃ wōj ilo am kautiej eok, kaṃṃoolol eok Anij. Kōn anemkwōj eo im ro ṃoktaḷọk ilo raar likūt mour ko aer bwe kōmin maroñ in lo juon anemkwōj eo eṃṃan im eḷaptata ej pideik im kaalikkar ta eo kwe Jisōs Kraist kwaar kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan kōm otemjej ilo iien in am koba ippān doon. Koṃṃool kōn ri tōl rein aṃ, koṃṃool kōn irooj rein aṃ, lerooj rein, rein ilo ṃanit kwe Anij kwaar kāālōt er, kwaar kōjenolọk er. Barāinwōt rein ilo kien eo aṃ im kōmij kaṃṃoolol eok, meñe jet aelōñ ko reddik, ak rej kwaḷọk kōn aiboojoj eo aṃ Anij. Āindein kōmij jar im lewōj men otemjej Irooj ilukin pein ilo am naaj kōṃṃani jān rainin im wōnṃaanḷọk ilo kōjeraaṃṃan eo. Kwōn jemaroñ ke jouj im jutak. Ilo Sunday ilo Oregon, im ekar juon iien eo eṃṃan, ekar eṃōj elōñ men ko koṃij kar katak kaki. Ij jerbal ippān juon community. Ekwe, eban lōñ naan, ikōṇaan, eḷaptata ikōṇaan kile rikaki rein jemād, rikaki eo ilo kabuñ in, aolep rikaki ro ilo ṃōttad eo ilo Spokane in. Ikōṇaan kōjerbal juon aō kile kōn jar ko aer reḷḷap. Im ñe kar jar kein aer, kōj bar ḷōmṇak aolepen ri-board ro ilo Mājro ej maat tok ñan Spokane. Bar kakeememej koṃwin ke kōmij bar jibadek. Im jab meḷọkḷọk ke ri-tōl rein ad im ri-kaki ro. Ke etan Bikbik Iajoḷae, kab Pin Mājro, Taktō. Lewōj ḷọk tata ñan koṃwin aolep ioon Spokane. It's good to be here this afternoon. Kaṃṃoolol eo eḷap iṃaan tata ñan Jekar Ilañ kōn karōk im plan kein an kōj maroñ in kobatok ijin rainin. Barāinwōt kōn iọkwe eo an ñan kōj im jeḷā ke ejjeḷọk joñan, ejjeḷọk joñan. Kōn mour ko ad kajjojo, ña ij mour ko ad kajjojo, family ko ad, jukjuk ippān in ad ilo Washington State. Im ko ipeḷaakin Amedka in, im eḷaptata ro ilo āne jiljilimjuon ko ad ilo Marshall Islands. Kaṃṃoolol e kōn oṇaake im kōjparok eo an ñan kōj ilo jukjuk ippān in ad ijin, im kōj jukjuk in ad ilo Spokane. Eḷaptata ilo an kōjparok aelōñ ko ad jān nañinmej me ekauwaaetata āne an Jetōb. Eḷaptata ñan COVID-19. Āinwōt an Rachel ba ke, mekarta ñe enañin pād ilo lockdown, quarantine ko, ak kōm ar kōjparok quarantine ke 14 wiik. Ak kōm ar kōjparok kōn Jetōb eo letok bwe kōm maroñ kobatok ijin rainin. Kaṃṃoolol e kōn aolepen men in jeraaṃṃan im men kein ej lepetok ñan kōj. Eḷaptata ñan aelōñ jiljilimjuon ko ad. Kaṃṃoolol e kōn rainin ilo ad kobatok ijin kōn kōjparok eo an ilo iaḷ ko ilo an ej kobatok ñan jukjuk in pād ko ipeḷaakin Washington State. Im ijoko jet ilo Washington State. Ñan ad wōj itōn kadedeḷọk im kōjeṃḷọk raan eo eḷap an aelōñ eo ad ilo Spokane. Ekanooj lōñ kain wūn ko relōñ im reḷḷap im jouj jān bōjrak ak kaṃṃoolol e kake Jemed eo ilañ. Kaṃṃoolol rikaki eo Jemed ear bōktok jar eo. Ekanooj meḷeḷe ewōr an ḷañ lukkuun kaṃṃoolol im Senator Kalani ke ekar ṃōṇōṇō in itok ippān delegation eo an Mājro. Im ijaje etke ej pojak in letok naan eo ilo etan kien eo, kien eo ioḷap. Ak naan eo ej ilo ikijjien delegation jikjik in an bwe naan eo ad. Kile raan an jikin Executive, Chief Justice eo kab ro jet ṃōttan. Member in waan diplomatic corps eo me jān iien ñan iien rej jeṃḷọk aer letok jipañ ñan ṃakūtkūt ko an im project ko iaan ilo Mājro eo tata. Ro waan council an Mājro Tokbok Kauñ, ewōr jet raar kobatok, kaṃṃoolol Councilman Leilani kab ri Mājro eo me ṃōttan, im iọkwe dikdikdik ke ruo kōn ṃanit in aelōñ kein, kaṃṃoolol taktō kōn aṃ kar kobatok. Juon iaan bar council member ro an Irooj e, Rickman, Darrell, kab kōrā, kōrā jet. Im ro jet me raar bar kobatok, kōn bar leḷọk aer naan kile. Koṃṃool, President. Im ṃoktata lewōj iọkwe ñan koṃ wōj aolep ro raar kobatok ilo ālikin raelep in rainin. Ikōṇaan kobaikḷọk eō ilo naan in jar eo an rikaki in ilo an jar im kōpeḷḷọk iien in im kōjeraaṃṃan iien in eḷaptata. Kaṃṃoolol kōn juon iien eo ej āinwōt ñan kōj aolep. Ikōṇaan kaṃṃoolol e barāinwōt kobaikḷọk eō, kaṃṃoolol e ilo aō kile ilo an tōl eklejia in im an eklejia in kōtḷọk bwe kōj wōj ippān doon im anemkwōj ilo jikin kabuñ in aer. Ikōṇaan barāinwōt kile im kautiej Lerooj in jined, Irooj eṃṃaan in, Irooj Rickman kab lejḷā eo, Irooj im Lerooj rein jet, Lerooj Arlene kab Irooj im Lerooj ro jet, ad wōj ilo Ṃajeḷ im raar maroñ kobatok ilo jọteen in rainin. Joḷọk aō bōd ñe iban juon koṃ wōj aolep. Ak ikōṇaan kobaikōj koṃ wōj ilo juon tōroro in kautiej ekkar ñan ṃanit im imminene kein ad. Ṃanit eo jaar jolōte jān ro ṃokta. Ikōṇaan barāinwōt kile im kautiej Mayor, Honorable Mayor Ladie Jack, im First Lady Ritok Jack, Council member rein, Councilwoman Leilani Ackley, kab Doctor Ackley, Councilman Darrell Langrin kab joḷọk bōd. Darrell, Councilman Darrell Malakai. Malakai, joḷọk bōd, joḷọk bōd. Im kab kōrā in Councilman, joḷọk bōd. Im kab aolep ro kien kile er kab kautiej er ilo jọteen in. Eḷaptata koṃ wōj aolep ro ṃōttan ilo Mājro koṃ ar maroñ kobatok ilo ami joḷọk iien ko ami raorōk ñan ami kobatok ippān ri Mājro rein ṃōttami kab ṃōkumi ilo Spokane. Juon kile ej āinwōt ñan ri tōl ro an ilo Oregon, ippān President an OMC, im barāinwōt pād jet iaan ri tōl ro jet an community ko an ri Ṃajeḷ āinwōt Kalani Silk eo ej itok jān California, im ro karijeran, im ri tōl ro jet me imaroñ likjab in kile er. Ikōṇaan barāinwōt kile er President eo an community an ri Ṃajeḷ ilo Spokane in kab eo karijeran. Im juon kile ej āinwōt ñan rikaki kab kōrā in rikaki ro jet me raar bar maroñ kobatok. Im ro rej itok jān state ko rūttoḷọk. Ikōṇaan kobaik kōj wōj aolep jān armej eṇ eutiej tata ñan ajri eṇ ekadu tata ilowaan ṃwiin kab ro rej alwōje ilo live feed ko āinwōt an kar Mayor Ladie kar kaalikkare. Im Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk jidik ennaan, eban ḷap bwe aolep naan ko reṃṃan raar tōmak jān ippān Mary ilo an kōmeḷeḷeik kōj, kaṃṃoolol kab kautiej kōj. Kein kajuon ikōṇaan reiḷọk ñan ippān iien eo kaṃṃoolol Irooj Lake Ṃaan kab President eo an doulul an ri-Ṃajeḷ ak joḷọk an ri-Ṃajeḷ ilo Spokane ilo aer kar kūrtok kōm, kaṃṃoolol Mary ilo an kar sponsor e trip in ilo āinwōt juon eo ej represent e delegation eo an Mājro ilo local government eo ami āinwōt juon executive council member. Ikōṇaan kaṃṃoolol im kautiej ilo an kobaik koṃro ilo delegation in an Malkal. Koṃwin kar kain eo, ak armej ro rej pād ijin rej jab lukkuun jeḷā challenges ko koṃeañ ioon ijin. Im ij kajjitōk karijer eo an ri-Mājro rein ña ij jerbal ilo etaer, barāinwōt rein ri-Ṃajeḷ rein, ñe elōñ jabdewōt idea, wāween ko me jej aikuj aware im jeḷā kaki ñan ad share ippān ko ijin ro. Ekwe, ijo ikōṇaan kar share in iban bōk juon iien aetok. Ak ij tōmak elukkuun aorōk ilo etan Nitijeḷā eo, ilo an jerbal ippān cabinet eo ñan pukot wāween ko enaaj kōṃanṃanḷọk joñan mour ñan kōjwōj ri-Ṃajeḷ. Ejjab ilo Ṃajeḷ ak bar ilo ijin. Im ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ri-tōl rein an kajjojo state, bukwōn, community, eḷaptata eklejia kein ilo aer kọkuḷtok kōjwōj aolep bwe jen juon wōt jān iien ñan iien. Ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ ilo etan kien eo im Nitijeḷā eo kōn jerbal kein rej jab pidodo im rej jenolọk ilo ami pād ijin. Im ṃokta jān aō kōjeṃḷọk naan kein aō, ikōṇaan bar juon alen lewōj naan in kaṃṃoolol, naan in yokwe ñan koṃwōj aolep, naan in kōjeraaṃṃan eḷaptata. Āinwōt kōj kab kein kajuon an naaj kōṃṃan Mājro Day ilo Spokane in. Ikōṇaan kobaḷọk ilo naan ko reṃṃan an Mary im kōjeraaṃṃan koṃwōj aolep ro renaaj bōk bōṇaer ilo ikkure ko im ilo ṃakūtkūt ko. Renaaj bōk jikier jān kiiō ṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin Mājro Day celebration. Im naan eo an iiō in ej ba, amen, ak ilo jinoin pandemic eo ilo 2019 eo, jaar jeṃḷọkḷọk 2019 eo, tok ñan rainin, juon eḷak kar mour ilo juon mour eo me epen. Ak im unin ad koba rainin, ejjab kōn kōj in celebrate rainin wōt. Ak jen bar reilikḷọk im kakeememej rūtto ro ad. Kaṃṃoolol er ilo aer kar peran im pukot kilen bwe jen mour rainin, ilo aer kar pukot kilen ilo tōre in tata ko ñan tōre ko founding father ro ad rej jino aiki government eo ad bwe jen maroñ anemkwōj im itok ñan jikin me jej waḷọk jet jikin ko me reṃṃanḷọk, reḷḷọkḷọk. Kaṃṃoolol MC. Good afternoon, ladies and gentlemen. Ekwe, ṃoktata leḷọk nōbar im kaṃṃoolol Anij. Koba ippān welcoming remarks ko an Irooj Lake Ṃaan. Kile ṃanit eo ad, irooj rein ad, lerooj rein ad, rikaki im kōrā in rikaki rein ad, im kajjojo rein. Kile Senator Kalani, first, sorry, kōṇaan etan Irooj Lake Ṃaan ba, I'm by mistake. It's your first lady, Mrs. or Miss Kaneko. Kien eo ioḷap. Honorable Ladi Jack, First Lady im delegation an jān Majuro Atoll Local Government. Spokane President Lobo Jacob im opija ro ṃōttan. Aolep rein ad im kōjwōj kajjojo ilowaan wiin im ro me renaaj tune in online. Special recognition, kile im kaṃṃoolol opija rein an Spokane Majuro Mijin Armej, MMA, kōn ami letok jidik iien ñan NMCC ilo iien in eḷap im aorōk. Eta in Jesse Casper, President im Executive Director ñan Oregon Marshallese Community Association. Barāinwōt juon co-chair ñan National Marshallese Community Coalition, NMCC. Spokane Majuro Mijin Armej ej juon iaan community partner eo an coalition in ñan aolepen Marshallese community kein nationwide. Im eḷap aō utiej bōd ña ḷaddik in Mājro. Ijaje ñe koṃ jeḷā kajjie, etan bubu in Nekij, erūtto jet kain. Ña iar ḷotak Mājro, ña juon ḷaddik in Lọmọjurōk. Lọmọjurōk. Eṃṃool bwe ewōr jined an. Iar rūttoḷọk ilo Arkansas. Ak kiiō ña ij jokwe ilo Oregon. Im ippa, jān Oregon, likatu eo, likatu in aorōk ippa, Vilma, maroñ ke wave. Program manager, Russell Langri. Ña ijaje Rachel ej itok ippa ke, itok ippemi ke. Ejeḷā wōt ña ij kōḷḷāiki Rachel, a? Ej birthday eo ippa, so I don't know. Finance director, kaṃṃoolol Alex, ijaje ke ej elōñ bar ro jān bar Oregon, ilo rūkaki im kōrā in rūkaki, Darrell Amari. Elōñ team raar bar kobatok. Elōñ ri-alwōj, ri-kabbokbok, kain eo ri-kabbokbok. Im jān NMCC, epād ippān Chairwoman Kalani Silk, Kalani, can you wave? Chairman eo jān Hawaii, Jerry Paul, ejjab maroñ in make it, ijaje grant eo ear kōjerbale im ñe an ticket ak grant eo ejjab wia buddy pass. Ilo etan ṃōj kōm eṃṃool tata kōn juon karuwainene eḷap an eṃṃan ñan kōm. Lukkuun ṃool an President Joseph kar ba ke ñe kwōkōṇaan katak kilen karuwainene, come to Spokane. I came to learn. Ilo kar April eo NMCC ekar kūrtok aolep ri-tōl ro jān kajjojo state bwe ren pukot eṃṃanḷọk im wōnṃaanḷọk eo an jukjuk in pād ko rej itok jān ie. Irooj Lakeman, President Joseph rekar kobatok ilo etan Spokane Mājro community. Im kōmij kaṃṃoolol er ilo aer roñjake kūr eo kōn support ko aer ilo iien eo. Bwe en juon iien eo me elukkuun aiboojoj, ij tōmak elukkuun lōñ raar lukkuun katak kilen ejaak juon doulul. Im ilo aṃ kajjitōk ippān aolep ri-tōl rein, what is it that you want ñan jukjuk in pād eo aṃ? Ta ṇe kwōj pukote, etke kwōkōṇaan kappok funding, etke kwōkōṇaan kappok grant, etke kwōkōṇaan kappok jāān? Bwe jen lukkuun kalimjek vision ñan aer. Kōnke jet vision ke rej ñan er make. Im President Joseph ear ba, ekar keroro kōn men ko me raar kōnono kake. Joñan ṃool. ña ij keememejḷọk ilo kar juon foundation eo. Im ikar bajjek āne aḷap ro me rej loloor er bwijin rūtto in Mājro. Bajjek āne bañḷọk ippāer kake er kōn nabōjin ṃweo eo Pearl Singer. Ikar eḷọkḷọk ilo history, nuknuk ko me an regular. Ad normal, ilo normal. Ejjeḷọk. Ejjeḷọk. Im eḷap aō kaṃṃoolol eok, koṃṃool. Im ro me rej pād ilo rūkaki in Anij in Israel. Koṃṃool tata. Jen leḷọk bwijin kabbokbok. Ikōṇaan bar extend juon aō kaṃṃoolol ñan Lerooj in Jake. Ak Jake. Koṃṃool. Bwe elukkuun ḷap ijo kuṇaaṃ. Ij kar kaṃṃoolol ke ṃōttan contribution ko raar lukkuun ḷap bwe en waḷọk rainin, im aiboojoj in ejjab ḷọk kar men eo. Im jen bar lerooj in. Im ear lukkuun kaṃṃoolol er bwe ṃōttan contribution kaṇ reḷḷap ñan kadoon in ad. Ilo aer ṃōttan pein ikijjien financial money. Im wa in ekar waḷọk ej bar kōḷḷātok ṃani. Rūkaki in ekar kwaḷọk ṃwiin bwe kōjwōj jen lukkuun ṃōṃan lowaan in. Jekōṇaan ṃōṃan ke jidik wōt ak eṃṃan kain. Ak eṃṃan rūkaki. Ij tōmak koṃeañ kar reḷọk tok naan in koṃeañ, wow. Kōmeañ kain. Ak ej bwe rūkaki. Kiiō ba kōn, eḷap aō bar kaṃṃoolol Anij bwe ri-Mājro rein raar kōtḷọk aō kōjerbal fund, general fund eo an. Bwe ñan kanōktok juon jiṃa taujin, jen ba ruo jiṃa taujin. Bwe en maroñ kōḷḷāiki ba kōn kōjeañ ej pojak kōjerbale ilo raan eo ilju. Ekwe, ba kōn kōjeañ ej kōjerbale, ewōr ḷalem bill in. Im ej peḷḷọk jān 7 awa jibboñ ḷọk ñan boñ, ñe ejok maroñ ke rebbōd. Ekwe, tokjān uwaak ko amieañ, im amieañ kar kōtḷọk fund kein bwe jen ṃakūtkūt bwe en maroñ in eṃṃan jibboñ raan ko ilju, āinwōt ikijjien activity ko. Eḷap aō bar kile koṃeañ aḷap ro im irooj rein. Im irooj rein. Koṃeañ